Pnawn da, a chroeso I sesiwn y prynawn yma ynglyn â chanlyniadau cyntaf cyfrifiad ar Gymraeg. Ychydig o gadw ti yn y lle cyntaf. For those of you who don't speak Welsh, you should have been hearing a voice over my Welsh in English. If that's not the case, you need to change to the other version of the web page you're on using the language toggle at the top of the screen where it says Cymraeg and or English. So it should be on English for you. I'll switch back into Welsh now and get on with some housekeeping. Felly, Jeremy Ifas ydw I. Dwi'n gweithio yn Isadran Cymraeg 2050 yn Llywodraeth Cymru ar agweddau a strategaeth y Gymraeg yn benodol trosglwyddo'r Gymraeg rhwng rhieni a'i plant. Ond dyn ni ddim yn mynd I glywed dim byd am hynny achos dyw canlyniadau'r cyfrifiad I gyd am y Gymraeg ddim yn dod mas heddi a dwi'n gwybod bod sawl un ohonoch chi wedi bod yn gofyn cwestiynau yn barod ynglyn â hynny. Mae heddiw yn gyfle I chi gael clywed gan yr arbenigwyr ystadegol yn gyfle I chi ofyn cwestiynau iddyn nhw ar yr hyn maen nhw'n cyflwyno amdano fe yn gyfle I chi ofyn cwestiynau iddyn nhw ynglyn â beth nhw ddim wedi cyflwyno amdano fe a beth sydd yn dod mas nes ymlaen ar ffryd. Ydych chi'n gwneud hynny drwy gyfrannu ar yr app Slido sy'n slawr sgrin I chi'n edrych arni nawr. Mae modd I chi'n gwneud hynny drwy gydol y cyflwyniad neu ar ôl i'r cyflwynwyr ddechrau siarad a dewn ni nôl atyn nhw. Felly diwrnod arwyddocaol, lot o sylw wedi bod yn y cyfryngau ar hyn yn barod yn digwydd unwaith mewn 10 mlynedd. Canlyniadau'r cyfrifiad ar Gymraeg a diolch I Martin a Llio ac eraill am I dehongli nhw. Ychydig o bwyntiau cadw trefn ar y sesiwn cyn I ni gychwyn arni hi. Does neb tu hwnt i'n hadran ystadegol ni. Dydw I na gweinidogion ddim wedi gweld na chlywed achlys neu hint o gwbl am yr ystadegau yma cyn hanner ar wedi 9 y bore yma. Weithiau gyda dadansoddiad ystadegol mae gweinidogion yn cael clywed ynghynt dyw hynny ddim wedi digwydd. Felly does na ddim cyfle hir wedi bod I ymateb ac nid ymateb o ran polisi yw nod y sesiwn hon y prynawn yma. Ymateb gyda chi i'r ystadegau falle os ych chi moyn holi am yr ystadegau a gofyn am y ffeithiau. Felly ffeithiau, dim byd gwleidyddol yr ystadegau a dyna ni. Yr unig beth sy'n ni'n dweud ynglyn â hynny yw pan gyhoeddwyd Cymraeg 2050 nôl yn 2017 fe ddwedodd gweinidogion ar y pryd bydden ni'n adolygu'r taflwybr ystadegol, y statistical trajectory, bryd hynny yng ngoleuni canlyniadau'r cyfrifiad a dyna be byddwn ni'n I wneud. Fe fydd gweinidog y Gymraeg yn ymateb i'r canlyniadau prynhawn yma, ond am y tro dwi yma I gyflwyno ac I gymedroli ac I gyflwyno cwestiynau i'r cyflwynwyr ar ôl I cyflwyniad PowerPoint ac felly digon gyda fi, mae croeso chi feddwl am gwestiynau yn ystod tra bod y cyflwynwyr yn siarad a wedyn newn ni weld beth sydd yn dod i'n sgrin I ar ôl hynny. Llio, drosodd I ti gyflwyno pwy wyt ti, beth yw'r swydd ac wedyn canlyniadau y cyfrifiad. Diolch yn fawr iawn. Diolch am y cyflwyniad, Jed. So Llio Owen dwi a dwi yn ystadegydd ar Ystadegau Gymraeg yn Llywodraeth Cymru a fydda I a Martin Parry, sef hefyd ystadegydd ar yr Gymraeg ond hefyd ar y boblogaeth a'r cyfrifiad yn Llywodraeth Cymru yn mynd â chi drwy'r canlyniadau heddiw. So I roi trosolwg I chi o be ydyn ni'n mynd I gyflwyno heddiw yma. Mi fydda ni yn cyffwrdd ar canlyniadau cyfrifiad 2011 I fynd â chi'n dol i'r pryd hwnnw. Cyn sôn yn bellach am sut gafodd cyfrifiad 2021 ei chynnal. Symud ymlaen yna I ganlyniadau cyfrifiad 2021 am y Gymraeg. Byddwn ni'n sôn chydig am ganlyniadau eraill cyfrifiad 2021 a hefyd ffynonellau data eraill am y Gymraeg. Allwn ni wedyn fynd â chi drwy ble ddod o hyd i'r data sydd wedi cael ei gyhoeddi heddiw a cymryd cwestiynau ar y diwedd. So nawn ni gychwyn efo cyfrifiad 2011. So cyhoeddwyd data cyfrifiad 2011 ar y Gymraeg yn mis Rhagfyr 2012. Ancyn gyfrifir bod tua 562,000 o bobl tair oed neu hun yn gallu siarad Cymraeg yn 2011. Ychydig yn llai yna 1 o bob 5 poblogaeth ydy hyn, neu 19%.
Oedd hyn yn ostyniad yn nifer a chanran Cyfrifiad 2001. Oedd o'n ostyniad o dros 20,000 ac yn ostyniad o 1.7 pwynt canran. Oedd y plant 5-15 oed yn llawer mwy tebygol na unrhyw grŵp oedran arall o gael eu hadrodd fel rhai sy'n gallu siarad Cymraeg. Mi oedd na newid 2001 oedd hwnnw'n amrywio lot yn ôl grŵp oedran. Bu cynnydd sylweddol ar gyfer plant iau, so rhai 3 i 4 oed, a chynnydd bach ar gyfer oedolion 20 i 44 oed. Bu gostyniadau wedyn ar gyfer pob grŵp oedran arall. Oedd na newid hefyd yn amrywio yn ôl ardal yng Nghymru. So mae map yma sydd ar eich sgrin chi'n dangos y newid yng nghanran y bobl tair oed neu hun sy'n gallu siarad Cymraeg yn ôl ardaloedd bychan rhwng cyfrifiad 2001 a 2010. Mae'r ardaloedd sydd wedi cael eu lliwio'n goch yn cynrychioli ardaloedd a welodd estyniadau rhwng 2001 a 2010. Mae'r ardaloedd sydd wedi lliwio'n llwyd wedyn yn cynrychioli ardaloedd a welodd cynnydd yn ystod yr un cyfnod. Bu gostyniad yn ganran y bobl tair oed neu hun oedd yn gallu siarad Cymraeg mewn bob adegau lleol rhwng 2001 a 2010. Oedd y gostyniadau mwyaf yn yr ardaloedd efo canrannau uchel siarad y Cymraeg, hynny ydy Sir Gaerfyrddin, Ceredigion, Gwynedd ac Ynys Môn. Yr unig awdurdodau lleol a welodd gynnydd oedd Sir Fynwy, Caerdydd a Chaerffili, ond cynnydd bychan iawn a welon ni yng Nghaerffili. Os na i symud ymlaen i cyfrifiad 2021 a siarad yn chydig am y cyfrifiad yn gyffredinol i chi i roi cyd-destun. Cafodd cyfrifiad 2021 ei gydnal ar y 1af ar 20 o Fawrth llynedd, felly yn ystod pandemig Covid-19. Roedd hyn yn dilyn cyfnodau o gyfyngiadau symud, dysgu o bell ar gyfer llawer o blant a roedd yna lawer o bobl yn gweithio o gartref. Nid ydym ni'n gwybod sut effeithiodd y pandemig ar y ffordd oedd pobl yn adrodd am eu sgiliau Cymraeg, neu ar ganfyddiadau o sgiliau Cymraeg pobl eraill, enghraifft os oedd rhieni yn ateb dros eu plant. Mae'r copi o'r cwestiwn gafodd ei ofyn ar waelod y sleid yn fan hyn. Mae cwestiynau cyfrifiad am allu Cymraeg wedi selio ar hunan asesiad unigolyn o'i allu. Gall nifer o ffactorau ddylanwadu ar y ffordd mae pobl yn asesu a chofnodi eu sgiliau a gall amrywio o berson i berson. Mewn rhai achosion, yn enedig mewn perthynas efo plant, unigolyn arall oedd yn cofnodi eu sgiliau Cymraeg, enghraifft rhiant neu warcheidwad. Efallai wedyn nad i eu asesiad nhw o sgiliau Cymraeg yr unigolyn yr un fath ag y asesiad yr unigolyn ei hun. Mae cyfrifiad wedi casglu gwybodaeth am y Gymraeg yng Nghymru ers 1891. Oedd y cyfrifiad yn 2021 yn cyfrifiad ar-lein yn bennaf, ac oedd 68% o'r ymatebion yng Nghymru wedi eu cyflwyno ar-lein. Roedd gyfradd ymateb hefyd i'r cyfrifiad yn uchel llynedd, gyda dros 96% o'r poblogaeth wedi ymateb. Roedd pobl yng Nghymru yn gallu dewis ymateb yn y Gymraeg neu'n Saesneg, ac ar-lein neu ar bapur. Mae'n hefyd werth nodi bod yr ystadegau am allu Gymraeg sy'n cael eu cyflwyno i chi heddiw yma yn seledig ar y boblogaeth sy'n 2 oed neu hun, a mae hwn yn gyson efo cyfrifiadau blaenorol. Heb oed ymhellach, dyma gychwyn sôn am y data sydd wedi cael eu cyhoeddi bore yma am y Gymraeg o gyfrifiad 2021. Roedd cyfrifiad 2021 yn amcangyfrif bod dros 538,000 o bobl 2 oed neu hun wedi nodi bod eu sgiliau'n bod yn gallu siarad Cymraeg. Mae hyn dros 1 ym mhob 6 person neu 17.8% o'r boblogaeth. Dyma ganran isaf a gofnodwyd mewn cyfrifiad erioed. O gymharu hyn efo 2011, mae nifer y bobl 2 oed neu hun sy'n gallu siarad Cymraeg wedi gostwng bron i 24,000 ers 2010. A mae'r ganran y bobl 2 oed neu hun sy'n gallu siarad Cymraeg hefyd wedi gostwng 1.2 pwynt canran ers 2010. Mae'r saith yma'n dangos y data diweddara yng nghyd-destun y ganrif ddiwethaf.
So canrif yn ôl, roedd chydig dan filiwn o bobl tair oed neu hun yn gallu siarad Cymraeg yng Nghymru. Un nifer diweddara, sef ychydig dros 538,000, fod yn is na'r niferoedd yn y ddau gyfrifiad blaenorol, yn 2001 ac yn 2011, mae'r nifer y tro hwn yn uwch nag yr oedd o yn ôl yn 1981 ac 1991. Y nifer isa erioed mewn cyfrifiad oedd ychydig dros 503,000, a oedd hynna yn 1981. Mae eisiau nodi nad oedd yna gyfrifiad yn 1941 oherwydd yr ail ryfel byd. Mae'r siart hwn wedyn yn dangos sut mae'r ganran wedi newid dros y ganrif ddiwethaf. Canrif yn ôl, roedd dros 1 ym mhob 3 o bobl tair oed neu hun yn gallu siarad Cymraeg, neu 37% o'r boblogaeth. Mae hyn bellach wedi gostwng i'r ganran isaf y gynodwydd mewn cyfrifiad erioed, sef 17.8% o'r boblogaeth. Fel i mi sôn yn gynharach, mae hyn yn gyfystyr â tros 1 ym mhob 6 o'r boblogaeth. Cyn hyn, roedd y ganran isaf yn 1991, sef 18.7%. Mae'r siart nesaf yma yn dangos... Sorry, dwi'n methu sleid. Mae'r gostyngiad yn nifer a canran y pobl tair oed neu hun sy'n gallu siarad Cymraeg ers 2011 yn bennaf o ganlyniad i ostyniad y nifer a chanran y plant a pobl ifanc yn nodwyd ei bod yn gallu siarad Cymraeg ers 2011. Mae siart fan hyn yn dangos sut mae canrannau wedi newid dros amser yn y grwpiau oedran gwahanol. Mae data 2021 yn y bariau glas tywyll a data 2011 yn y bariau glas gola. Mae siart yn dangos mae plant a pobl ifanc o oedran ysgol sy'n fwyaf tebygol o fod wedi nodi eu bod nhw'n gallu siarad Cymraeg yn 2021 yn debyg iawn i cyfrifiadau blaenorol. Yn 2021, roedd dros 1 ym mhob 3 o blant a phobl ifanc 15 oed wedi nodi eu bod yn gallu siarad Cymraeg. Mae'n bwysig nodi wrth gwrs eu bod hi'n debygol iawn mae asesiad eu rhieni neu wachediad gawni wrth edrych ar y data ar gyfer plant a pobl ifanc, nid y plant a pobl ifanc eu hunan. Mae'r siart nesaf yma'n dangos sut mae canrannau yn ôl blwyddyn oed yn 2001 yn amrywio. Mae data 2021 yn dangos i ni bod y canran y plant a pobl ifanc sy'n gallu siarad Cymraeg yn cynyddu efo oedran. Mae ganran yn cynyddu o 14.6% o bobl tair oed yn gallu siarad Cymraeg, hyd at ar ei uchaf ar gyfer plant 14 mlwydd oed, sef 37.5%. Mae ganran yn gostwng y sydyn wedi hynny ar gyfer pobl a ddiwedd ei heddegau gan haneru i 18.2% ar gyfer pobl 21 oed. Mae ganran wedyn yn gostwng yn raddol yn ôl oedran hyd at 60 mlwydd oed, lle mae 12% o bobl 60 mlwydd oed yn gallu siarad Cymraeg. Mae ganran yna'n codi nôl yn raddol yn ôl oedran hyd at y rhai 75 mlwydd oed neu'n hun, gan gynraedd 16.7% ar gyfer pobl 75 mlwydd oed neu hun. Mae'r siart yma wedyn yn dangos sut mae canrannau yn ôl blwyddyn oed yn 2021 yn cymharu efo'r canrannau yn ôl yn 2011. Mae data 2011 yn las golau ar y siart yma, a data 2021 yn las tywyll. Mae data 2021 yn dangos i ni bod canran y plant a pobl ifanc sy'n gallu siarad Cymraeg ar ei ucha ar gyfer plant 14 mlwydd oed. Mae dros 37% o bobl plant hyn yn gallu siarad Cymraeg. Be sy'n amlwg yn syth ydy gostyniad sylweddol yn y ganran ar gyfer plant a phobl ifanc o oedran ysgol. Bydd gostyniad o 6 pwynt canran mewn plant a phobl ifanc 5 i 15 oed yn nodwyd eu bod yn gallu siarad Cymraeg rhwng 2011 a 2021, o 40.3% yn 2011 i 34.3% yn 2021. I'r gwrthwyneb wedyn, bydd cynnydd bach yng nghanran y bobl sy'n gallu siarad Cymraeg yn y grwpau oedolion ifanc, sef pobl 16-19 oed a phobl 20 i 44 oed. Ond bydd gostyniadau yn y grwpiau oedran hŷn i gyd.
Mae hyn yn golygu bod canran uwch o bobl 20 i 44 oed yn gallu siarad Cymraeg bellach na phobl 65 oed neu hun, sydd yn wahanol i'r cyfrifiad dwytha. Dwi am drosglwyddo'r awenau rwan i Martin i fynd â chi drwy ganlyniadau y lefel lleol. Diolch yn fawr iawn, Llio. Fel Llio wedi sôn yn barod, Martin Parry a dwi'n gyfrifol am ystadegau poblogaeth y cyfrifiad a'r Gymraeg yma yn Llywodraeth Cymru. Felly, da ni wedi edrych ar sut mae siaradwyr Cymraeg yn ymrywun o oedran, felly beth am yn ôl sir. Mae'r map hwn yn dangos, yn debyg i'r cyfrifiad blaenorol, bod canran o bobl tair oed neu hun sy'n gallu siarad Cymraeg ar ei uchaf yng ngogledd gorllewin Cymru, yng Ngwynedd ac yn Ynys Môn, yn benodol. Yng Ngwynedd, roedd bron i 2 ym mhob 3 o'r boblogaeth tair oed neu'n hun yn gallu siarad Cymraeg, a thros hanner o'r boblogaeth yn gallu siarad Cymraeg yn Ynys Môn. Roedd y ganran ar ei hisaf yn ne-ddwyrain Cymru, ymlaen â Gwent a Chas Newydd yn benodol. Ymlaen â Gwent, roedd 6.2% o bobl tair oed neu'n hun yn gallu siarad Cymraeg, a 7.5% yng Nghas Newydd. Ond sut mae hyn wedi newid ers 2011? Rhwng 2011 a 2021, gostyngodd canran y bobl tair oed neu'n hun sy'n gallu siarad Cymraeg ym mhob sir yng Nghymru ar wahân i rai siroedd yn ne-ddwyrain Cymru, sef Caerdydd, Bro Morgannwg, Rhondda Cynon Taf a Merthyr Tudfil. Dyma'r siroedd sydd wedi lliwio'n las fan hyn. Yng Nghaerdydd oedd y cynnydd mwyaf yn y ganran, gan gynyddu o 11.1% yn 2011 i 12.2% yn 2021, sydd yn gynnydd o 1.1 pwynt canran neu'n oddeutu 6,000 yn fwy o bobl yn gallu siarad Cymraeg yng Nghaerdydd. Yn Sir Gaerfyrddin, oedd y gostyngiad mwyaf yn y ganran am yr ail gofrifiad yn olynol, gan ostwng o 43.9% yn 2011 i 39.9% yn 2021, a mae hyn yn ostyngiad o 4.1 pwynt canran. Wrth edrych yn ôl chydig bach ymhellach na hynny, nôl yn 2001, roedd dros hanner poblogaeth Sir Gaerfyrddin yn gallu siarad Cymraeg, mae'r ganran bellach dan 40%. Mae'r gostyngiad yn Sir Gaerfyrddin bron ddwywaith gymaint na'r gostyngiad mewn unrhyw sir arall, sef gostyngiad o 2.1 pwynt canran sydd i weld yn Sir Ddinbych, Powys a Sir Benfro. Eithon ni sôn reit ar ddechrau'r cyflwyniad hwn am sut oedd y gallu i siarad Cymraeg wedi newid rhwng 2001 a 2011 yn ôl sir, pan oedd y gostyngiadau mwyaf i'w gweld yn y siroedd oedd ar canrannau ucha o bobl sy'n gallu siarad Cymraeg. Mae'r newidiadau yn ôl sir y tro hwn felly ychydig o wahanol i 10 mlynedd yn ôl ac eithrio ar gyfer Sir Gaerfyrddin. Wrth edrych felly ar ganran y siaradwyr Cymraeg yn ôl oedran a sir, rydym yn gweld bod canran y plant a phobl ifanc 3 i 15 oed sydd wedi nodi bod yn gallu siarad Cymraeg wedi gostwng ym mhob sir. Felly does na ddim ardal fan hyn sydd wedi cael ei lliwio'n las. Noder fan hyn fod y grwpiau ar gyfer newid yn y ganran ychydig yn wahanol fan hyn ac yn y sleid blaenorol gan y bod ni'n canolbwyntio benodol ar blant a phobl ifanc 3 i 15 oed. Fodd bynnag, roedd y gostyngiad sydd i weld fan hyn yn tueddu fod yn fwy amlwg mewn ardaloedd lle mae dwysedd siaradwyr Cymraeg yn is, ardaloedd fel Blaen a Gwent, Cas Newydd a Thor Faen, felly yr ardaloedd sydd wedi lliwio yn y brown fwy tywyll fan hyn. Mae'r rhain hefyd yn ardaloedd lle da ni'n gwybod mae'n nifer is o blant mewn addysg cyfrwng Cymraeg. Be welwn ni fan hyn, felly, ydy'r un siart y welwn ni gyna gan Llio, oedd yn edrych ar Gymru gyfan, ond mae'r rhain yn benodol ar gyfer Cas Newydd, Tor Faen a Blaen a Gwent, gan edrych ar ganran sy'n gallu siarad Cymraeg yn ôl blwyddyn oedran unigol. Felly mae'r gwahaniaethau rhwng 2011 a 2021 yn amlwg iawn fan hyn ar gyfer plant a phobl ifanc. Enghraifft, os edrychwn ni ar Blaen a Gwent, os edrychwn ni ar y siart fan hyn, mae canran y plant 3 i 15 oed yn nod wedi bod yn gallu siarad Cymraeg wedi gostwng o 30.8% yn 2011 i 18.3% yn 2021, a mae hyn yn ostyngiad o 12.5 pwynt canran rhwng 2011 a 2021. Mae'n bosib mai effaith y pandemig a welwn ni fan hyn, gan ystyried bod cyfran uchel iawn o blant sy'n mewn addysg cyfrwng Cymraeg yn yr ardaloedd hyn yn dod o gartrefi di-Gymraeg. Mae'n bosib felly bod y pandemig wedi effeithio ar sgiliau Cymraeg plant a phobl ifanc ac neu wedi effeithio ar asesiad rhieni neu gwarcheidwad o sgiliau Cymraeg i plant. Dyma edrych ar 2 sir ar y 4 arall, sef Ynys Môn,
Gwynedd a Sir Gyfyrddin. Dyma rai o'r siroedd oedd ar canrannau uchaf o bobl tair oed neu'n hŷn yn gallu siarad Cymraeg yn 2021. Beth sy'n amlwg fan hyn ydy bod data 2011 a 2021 yn weddol gyson ar gyfer plant a phobl ifanc. Yn Ynys Môn, yng Ngwynedd ac yn Sir Gyfyrddin. Felly nid oes hwyl pandemig amlwg i weld fan hyn. Ym mhob achos, mae'r canrannau yn 2021 fymryn yn is ar canrannau yn 2011 ar gyfer plant a phobl ifanc oedran ysgol. Os ydyn edrych fan hyn, mae'r llinellau glas tywyll yn dieddol fod mymryn yn is na'r llinellau glas gola ar gyfer plant a phobl ifanc. Beth sy'n fwy amlwg yn y siartiau hyn ydy y gostyngiadau yn y ganran o bobl hŷn sydd yn gallu siarad Cymraeg. Mae hyn i weld yn amlwg iawn yn Sir Gyfyrddin. Felly os edrychwn ni fan hyn, mae data 2021, sef y llinell glas tywyll, yn dipyn yn is na'r data gyfer 2011 yn y glas gola. Wrth gymharu data 2011 efo data 2021 ar gyfer Sir Gyfyrddin yn benodol, mi da ni'n gweld bod 8.7 pwynt canran yn llai o bobl 65 oed neu'n hŷn yn gallu siarad Cymraeg yno yn 2021 nag yn 2011. Mae'r gostyngiad hwn yn sylweddol fwy nag unrhyw ostyngiad yn y siroedd eraill. Un peth i nodi fan hyn ydy bod y gostyngiad ydyn ni wedi weld yn gallu'r boblogaeth i siarad Cymraeg ar gyfer pobl oedran Prifysgol yng Ngwynedd, felly mae gennym ni ostyngiad fan hyn, a mae hwnna yn bennaf oherwydd Prifysgol Bangor, felly lle mae sawl person yn symud i Wynedd i astudio ym Mhrifysgol Bangor, felly dyna sy'n tu ôl y gostyngiad ydyn ni'n gweld yn benodol yn fan hyn ar gyfer pobl oedran Prifysgol. Mae'r data sydd wedi cyhoeddi heddiw hefyd yn caniatáu ni edrych ar sut mae gallu yn y Gymraeg yn amrywio o fewn siroedd yn ôl ardaloedd bychan. Mae yna ddiddordeb mawr yn y cymunedau Cymraeg ni a sut mae'r rhain wedi newid dros amser. Felly mae'r map hwn yn dangos canran y bobl tair oed neu'n hŷn sy'n gallu siarad Cymraeg yn ôl ardal fach. Mae'r ardaloedd a'r canrannau uchaf i'w gweld yn las tywyll, fan hyn, a'r ardaloedd a'r canrannau isaf i'w gweld yn las gola. Roedd canran y bobl tair oed neu'n hŷn sy'n gallu siarad Cymraeg yn amrywio o 86.3% mewn ardal yng Nghaernarfon, yng Ngwynedd, i 3.8% mewn ardal yng Nghlynebwy, Blaena Gwent. Mae diddordeb yn benodol yn nifer yr ardaloedd lle mae mwy na hanner o'r boblogaeth yn gallu siarad Cymraeg. Mae nifer yr ardaloedd hyn wedi gostwng ers 2010 o 9% o'r holl ardaloedd bychan yn 2010 i lawr i 7% yn 2021. Mae yna diddordeb hefyd yn y maes cynllunio ieithyddol yn y trothwy o fwy na 70% o'r boblogaeth yn gallu siarad Cymraeg. Prin iawn ydy nifer yr ardaloedd hynny, ond mae nifer yr ardaloedd hyn wedi aros yn weddol gyson rhwng 2011 a 2021, gan ostwng mymryn o 3% o'r holl ardaloedd bychan o 2011 i 2% yn 2021. A pob un o'r ardaloedd bychan hyn, sydd yn y lliw glas fwy tywyll, i'w gweld yng Ngwynedd neu'n Ynys Môn. Mae'r map hwn yn debyg iawn i'r map dangosodd Llion i gynna, oedd yn edrych ar y newid yn y ganran yn ôl sir, ond mae'r map hwn yn dangos sut mae'r ganran yn yr ardaloedd bychan hyn wedi newid rhwng 2011 a 2021. Mae'r ardaloedd sydd wedi gweld gostyngiad wedi lliwio'n frown, a'r ardaloedd sydd wedi gweld cynnydd wedi lliwio'n las. Mae'r gostyngiadau mwyaf i'w gweld o gwmpas ardal Cwmaman, Sir Gyfyrddin, a'r cynnydd mwyaf i'w gweld yn ardal Treganna Caerdydd, sydd ddim yn amlwg iawn o'r map yma. Ond be allan ni weld o'r map hwn ydy bod newid yng nghanran y boblogaeth yn gallu siarad Cymraeg wedi amrywio hyd yn oed o fewn siroedd. Felly yng Nghaerdydd, y sir a welodd y cynnydd fwyaf yng nghanran y siaradwyr Cymraeg, mae rhai ardaloedd bach wedi gweld cynnydd o 9.2 pwynt canran yng ngallu'r boblogaeth tair oed neu'n hŷn i siarad Cymraeg, tra mae'r ardaloedd eraill yng Nghaerdydd wedi gweld gostyngiad o 4.5 pwynt canran yn ystod yr un cyfnod. Yn Sir Gyfyrddin, y sir a welodd y gostyngiad fwyaf yng nghanran y siaradwyr Cymraeg, mae rhai ardaloedd bach wedi gweld cynnydd o 4.7 pwynt canran yng ngallu'r boblogaeth tair oed neu'n hŷn i siarad Cymraeg, tra mae rhai ardaloedd eraill wedi gweld gostyngiad o 11.8 pwynt canran yn yr un cyfnod. Felly mae yna ddipyn o amrywiaeth o fewn siroedd ni. Mae'n gwefan map Data Cymru yn eich caniatáu chi edrych ar y data hyn mewn rhaglen o fanylder, a mi fyddai'n sôn ar ddiwedd y cyflwyniad am sut allwch chi ddod o hyd i'r holl data sydd wedi cyflwyno i chi heddiw yma. Mae'r canfyddiadau hyd yn hyn wedi canolbwyntio ar allu i siarad Cymraeg. Mae'r cyfrifiad hefyd yn casglu gwybodaeth am allu pobl i ddeall Cymraeg llafar, darllen Cymraeg ac i ysgrifennu'n Gymraeg.
Gwelodd canran y bobl sy'n gallu siarad, darllen ag ysgrifennu, felly'r 3 sgil efo'i gilydd, yr rhain sydd fan hyn. Gwelodd ostyngiad sylweddol llai na gawelwyd ar gyfer y ganran o bobl tair oed neu hun sy'n gallu siarad Cymraeg, sef fan hyn. Dyma da ni wedi bod yn drafod hyd yn hyn. Felly, yn 2011 oedd y ganran yn 14.6% ar gyfer siarad, darllen ag ysgrifennu. Erbyn 2021, mi welon ni ostyngiad i lawr i 14.2% yn 2021. Hefyd, mi nododd 5.2% o'r boblogaeth tair oed neu'n hun i fod yn gallu deall Cymraeg llafar yn unig ar wylod y siart fan hyn. Felly, be ydy'r rhain ydy pobl sydd wedi nodi bod nhw'n gallu deall Cymraeg llafar yn unig, ond ddim yn gallu siarad y iaith, darllen yn iaith, na chwaith ysgrifennu'n Gymraeg. Felly, mae'r nifer fan hyn yn 2021 o ddeutu 157,000, felly 157,000 o bobl yn nodi bod nhw'n gallu deall Cymraeg llafar yn unig a ddim byd arall. Mae hwn fymryn yn lleuan is na'r 5.3% welon ni 2011. Be da ni'n ei weld hefyd ar dop y siart ydy bod bron i 3/4 o'r boblogaeth heb unrhyw sgiliau Cymraeg yn 2021, sydd yn gynnydd o'r 73.3% welon ni nôl yn 2011. Felly dyma gyfle ni edrych ar y data eraill sydd wedi cyhoeddi o gyfrifiad 2021 hyd yn hyn mwyn gallu rhoi canlyniadau hyn am y Gymraeg yn eu cyd-destun. Felly mae'r map hwn yn dangos i ni sut mae poblogaeth Cymru yn gyffredinol wedi newid rhwng 2011 a 2021 yn ôl sir. Amcan gyfrifir bod y boblogaeth breswyl arferol yng Nghymru wedi cynyddu tua 1.4% rhwng cyfrifiad 2011 a chyfrifiad 2021. Mae hyn gyfystyr â 44,000 yn fwy o bobl yn ystod y cyfnod. Da ni'n gwybod yn ystod y cyfnod hyn, mi oedd yna fwy o farwolaethau na genedigaethau yng Nghymru rhwng 2011 a 2021. Felly mae'r twf da ni wedi gweld yn y boblogaeth ers 2011 yn deillio felly o fudo net positif i fewn i Gymru am hynny tua 55,000 yn fwy o breswylwyr arferol yn ystod y cyfnod hwnnw. Yr awdurdodau lleol oedd ar cyfraddau uchaf o dwf yn y boblogaeth ers 2011. Mi oedd rhain yn ne-ddwyrain Cymru fan hyn wedi lleoli ar hyd coridor yr M4. Hynny ydy Casnewydd, Caerdydd a Phen-y-Bont-yr-Ogwr. Yng Nghasnewydd roedd y boblogaeth wedi tyfu 9.5% rhwng 2011 a 2021, llawer yn uwch na'r twf a welon ni ar lefel Cymru gyfan, sef 1.4%. Mae'n werth nodi hefyd, roedd gan sawl awdurdod lleol boblogaethau is yn 2021 nac yn 2011. Roedd y cyfraddau mwyaf yn lleihad y boblogaeth ers 2011 yng Ngheredigion, Blaenau Gwent a Gwynedd, a dyma'r siroedd sydd wedi cael ei lliwio yn frown yn y map hyn. Yng Ngheredigion, bu gostyngiad yn y boblogaeth o 5.8% dros ddegawd. Yn bwysig nodi, eto, fel ni sôn gyna, bod gall newid yn y boblogaeth mewn rhai ardaloedd adlewyrchu'r ffordd y gwnaeth pandemig Covid-19 effeithio ar breswylfa arferol pobl a ddiwiswyd ar ddiwrnod y cyfrifiad. Mae bosib bod y newidiadau hyn yn rhai dros dro, ond da ni ddim yn gwybod mae'n bosib hefyd bod rhai o'r newidiadau hyn yn fwy hirdymor i rai pobl. Be sydd gen i ni fan hyn ydy data o gyfrifiad 2021 am Wlad Enedigol. Felly mae'r map hwn yn dangos canran y preswylwyr a anwyd y tu allan i Gymru yn ôl awdurdod lleol yng nghyfrifiad 2021. Yn 2021, cael gyfrifwyd bod 29.1% o breswylwyr arferol wedi geni y tu allan i Gymru. Felly ddim yn bell o dreion o boblogaeth Cymru wedi geni tu allan i Gymru. Mi oedd hwn yn amrywio rhwng 12% ym Blaenau Gwent i 53% ym Mhywys. Allwn ni weld yn y map hwn y canrannau uwch mewn rhai o'r siroedd sydd yn agos i glawdd offa, llefydd fel Powys a Sir y Fflint. Ddim yn anisgwyl felly, dwi'n siŵr gan feddwl am bydd cyfran o'r boblogaeth yn yr ardaloedd hynny wedi geni mewn ysbytai dros y ffin. Cafodd data am ethnigrwydd, hunaniaeth genedlaethol, prif iaith a chrefydd eu cyhoeddi ddiwedd mis Tachwedd. Mae'r siart hwn felly yn dangos canlyniadau ar gyfer hunaniaeth genedlaethol yn benodol a sut mae hynny wedi newid ers 2011. Dewisiodd 55.2% o'r boblogaeth yng Nghymru hunaniaeth Gymreig yn unig yn 2021 i lawr ar 57.5% yn 2010. Fe wnaeth 8.1% o'r boblogaeth yng Nghymru ddewis hunaniaeth Gymreig a Phrydeinig i fyny o 7.1% yn 2011. Cafodd data am brif iaith hefyd i gyhoeddi ochr yn ochr ar data hwn.
na ofynwyd y cwestiwn am allu yn y Gymraeg yn Lloegr, mae'r cyfrifiad yn rhoi gwybod i ni faint o bobl yn Lloegr oedd yn ystyried y Gymraeg yn brif iaith iddyn nhw. Felly yn 2021, dywedodd oddeutu 7,000 o bobl yn Lloegr sydd yn llai na 0.1% o boblogaeth Lloegr mae Cymraeg oedd eu prif iaith nhw. Mae hyn yn ostyngiad o'r 8,200 welon ni nôl yn 2011. Yn bwysig yn nodi wrth gwrs i bod hi'n debyg nad yw hyn wedi cofnodi pawb yn Lloegr sy'n gallu siarad Cymraeg, dim ond yr rhai hynny oedd yn ystyried mae'r Gymraeg oedd eu prif iaith nhw a dim Saesneg. Felly, cyn i mi grynhoi ychydig o'r prif ganfyddiadau o'n cyflwyniad ni heddiw, dyma gyfle i ni edrych ar beth mae ffynonellau eraill o ddata yn ei deud wrthyn ni am y Gymraeg. Beth sydd gen i fan hyn ydy data o arolwg blynyddol ar boblogaeth y swyddfa ystadegau gladol, felly'r Annual Population Survey gen yr ONS, a mi oedd hwnnw yn amcangyfrif bron i 900,000 o bobl tair oed neu'n hŷn yn gallu siarad Cymraeg yn rhwng Ebrill 2020 a mis Mawrth 2021. Mae hyn gyfystyr â 29.2% o'r boblogaeth, sy'n sylweddol uwch na'r data sydd wedi cael ei gyhoeddi bore yma'r cyfrifiad. Felly, beth da ni'n wybod ydy bod y ffigwr o'r arolwg blynyddol o'r boblogaeth dros 361,000 yn uwch na'r nifer yn cyfrifiad 2021, neu'n dros 11% yn uwch na chyfrifiad 2021. Wrth i amcangyfrifon o'r arolwg blynyddol o'r boblogaeth gynyddu rhwng 2011 a 2021, mae'r cyfrifiad ar y llaw arall yn amcangyfrif bod nifer a chanran y bobl tair oed neu'n hŷn sy'n gallu siarad Cymraeg wedi gostwng yn ystod yr un cyfnod. Rydym yn gwybod bod arolwg blynyddol o'r boblogaeth wedi rhoi amcangyfrifon sylweddol yn uwch i ni yn y gorffennol o gymharu'r cyfrifiad. Mi allwn ni weld fan hyn sut mae'r arolwg yn cymharu hefo cyfrifiad 2011 ac efo cyfrifiad 2001. Rydym wedi cynnig rhai rhesymau posib dros hyn yn y gorffennol, gan gynnwys gwahaniaethau yn y ffordd mae'r arolwg yn cael ei cynnal, ond nid ydym yn gwybod yn union pam bod cymaint o wahaniaethau rhwng y ddau ffynonell ddata. Ond mae bwysig nodi hefyd, mae dyma di'r tro cyntaf i'r cyfrifiad ddangos gostyngiad ac i'r arolwg ddangos cynnydd yn ystod yr un cyfnod. Rydym yn bwriadu gweithio hefo'r swyddfa ystadegau gladol sy'n gyfrifol am yr arolwg blynyddol boblogaeth a'r cyfrifiad yma yng Nghymru i ddeall y gwahaniaethau hyn yn well dros y misoedd nesaf. Ffynonell arall o ddata sydd ar gael i ni sy'n cynnig amcangyfrif arall o allu'r boblogaeth yn y Gymraeg ydy'r arolwg cenedlaethol Cymru. Mae ein harolwg cenedlaethol Cymru yn dangos patrwm debyg i'r hyn welon ni ar gyfer arolwg blynyddol boblogaeth a dyma sydd fan hyn. Yn bwysig nodi bod arolwg cenedlaethol Cymru yn cwmpasio oedolion 16 mlwydd oed neu'n hŷn fel arfer, felly nid oes gwybodaeth ar gael yn benodol am blant a phobl ifanc o'r arolwg cenedlaethol. Mae canran yr oedolion 15 oed neu'n hŷn sy'n ystyried eu hunain rhugl, felly rhai glas tywyll fan hyn, wedi aros yn weddol gyson dros y ddegawd diwethaf, fel allwch chi weld yn y siart, ar oddeutu 11%. Fodd bynnag, mae canran yr oedolion 16 oed neu'n hŷn sydd yn ystyried bod yn gallu siarad Cymraeg, ond ddim yr rhugl, felly yr rhain i gyd, wedi cynyddu'n sylweddol dros yr un cyfnod, gan godi o 14% ym mis Ebrill 2012 i mis Mawrth 2013 i 19% erbyn mis Ebrill 2021 i mis Mawrth 2022. Noder yn sydyn y gostyngiad welwn ni fan hyn yn ystod mis Ebrill 2019 i mis Mawrth 2020. Mae'n debyg mai cynnal yr arolwg defnydd iaith oedd y rheswm am hyn, efo pobl yn llai tebygol yn nodi bod yn gallu siarad Cymraeg yn ystod y cyfnod hwn o'i gymaru efo'r blynyddoedd cynt a'r blynyddoedd wedyn. Felly dyma'r flwyddyn wnaethon ni benderfynu cynnal arolwg defnydd iaith mwyn deall yn well defnydd siaradwyr Cymraeg o'r iaith. Mae yna ffynonellau eraill o ddata ar gael i ni hefyd sy'n ei gwybod i ni am y Gymraeg, pethau fel yr arolwg defnydd iaith dwi'n ei sôn amdano fo, a mae hwnna'n rhoi gwybod i ni sut mae siaradwyr Cymraeg yn defnyddio'r iaith, pa mor aml maen nhw'n defnyddio'r iaith ac efo pwy. Dwi wedi cyfeirio yn gynharach hefyd at ddata ysgolion. Mae'r data hwnnw yn deud wrthyn ni faint o blant yn astudio'r Gymraeg fel iaith gyntaf yn yr ysgol, er enghraifft. Dwi'n siŵr bydd rhai ohonoch chi bellach yn ysu gael eich gafal ar y data diweddara hyn am y Gymraeg, felly dyma grynodeb o'r hyn sydd wedi gyhoeddi heddiw a sut i ddod o hyd iddo. Felly dyma grynodeb o'r ystod eang o bethau sydd wedi cyhoeddi heddiw gennym ni yn y Llywodraeth Cymru a gan ein cydweithwyr yn y swyddfa ystadegau gladol. Er mwyn gweld dadansoddiad cynhwysfawr o'r data, ewch i'w gefan ni er mwyn edrych ar ein bwletin ystadegol ni. Er mwyn gweld yr ystod gyfan o ddata sydd ar gael, ewch draw i wefan y swyddfa ystadegau gladol, yr ONS.
Os ydych chi am edrych ar y data ardaloedd bychan, oedden ni'n edrych ar hwnnw gyna, ewch chi map data Cymru neu data map Wales, mi fydd y data ar gael i chi fanna i edrych arno fo yn eich amser eich hun. Mae'r sleid hwn yn cynnwys dolenni, a byddwn ni'n coeddi copi o'r sleidiau hyn maes o law ar ein gwefan, felly byddwch chi'n gallu edrych ar rhain yn eich pwysau eich hun. Felly, i gloi yn sydyn, dyma nodi ychydig o bethau fydd ar gael flwyddyn nesaf o ran y Gymraeg yng Nghyfrifiad 2021. Mi fydd yna wybodaeth ar gael am sut mae'r Gymraeg wedi throsglwyddo o un genhedlaeth i'r llall ar yr aelwyd. Mi fydd hefyd gwybodaeth ar gael yn edrych ar allu yn y Gymraeg yn ôl nodweddion eraill, pethau fel cefndir ethnig. A mi fydd daearyddiaethau gwahanol hefyd ar gael ar gyfer gallu yn y Gymraeg, gan gynnwys daearyddiaethau gweinyddol, pethau fel wardia ac etholaethau. A mae bosib bydd yr ardaloedd yma yn rhai fwy cyfarwydd i bobl nag ardaloedd ystadegol. Fydd rhain ar gael o flwyddyn nesaf ar wefan ar Llywodraeth a'r Swyddfa Ystadegau Gwladol. Mae rhagor o wybodaeth ar gael am gynlluniau cyhoeddi data cyfrifiad 2021 Swyddfa Ystadegau Gwladol ar ei gwefan nhw, a mae yna ddolen ar y sleid blaenorol. Felly, dwi'n gwerthfawrogi bod ni wedi bod trwy lot fawr o ddata heddiw yma yn ymwneud â'r Gymraeg, felly dyma gyfle i ni grynhoi'r prif ganfyddiadau ar ddiwedd y sesiwn. Felly, mae canran a nifer y siaradwyr Cymraeg wedi gostwng ers 2011 yn ôl y cyfrifiad i lawr i 538,000 o bobl, neu dros 1 o bob 6 pherson. Y ganran yn 2021, sef 17.8%, ydy'r isaf a gofnodwyd erioed mewn cyfrifiad. Mae'r gostyngiad hwnnw yn bennaf oherwydd bod llai o blant a phobl ifanc yn deud bod yn gallu siarad Cymraeg yn 2021 nag oedd yn 2011. Ond, mi fydd cynnydd yn y ganran yn gallu siarad Cymraeg ar gyfer oedolion ifanc, ar gyfer y bobl 16 i 19 ac phobl gen i 44 oed. Mae canran y siaradwyr Cymraeg wedi disgyn ym mhob awdurdod lleol yng Nghymru ers 2011 ac eithrio Caerdydd ac awdurdod lleol cyfagos, sef Bro Morgannwg, Rhondda Cynon Taf a Merthyr Tudfil. Fel i mi sôn gyna, mae'n bosib bod pandemig Covid-19 wedi effeithio ar allu plant a phobl ifanc i siarad Cymraeg yn arbennig, yn enwedig mewn ardaloedd hynny lle mae llai o siaradwyr Cymraeg. Nid ydym yn gwybod awr effaith bosib hon yn un tymor byr neu'n un tymor hir. Felly, dyna ni am y tro. Dwi am drosglwyddo'r awena yn ôl i Jeremy gan roi cyfle i chi ofyn eich cwestiynau i ni. Felly, diolch yn fawr iawn. Diolch i ti, Martin. Diolch i ti, Llio, hefyd. Fel cadeirydd, na i ofyn y cwestiwn cyntaf. Oedd ti sôn, Martin, bod yna ddata ychwanegol yn mynd i ddod allan. Os gyda ni amcan o pryd yn union mae hwn yn dod mas, neu dydyn ni ddim yn gwybod hwnna eto? Mi fydd rhagor o wybodaeth ar gael ar wefan yr ONS fel mae'r cynlluniau wedi cael eu cadarnhau. Felly, gobeithio yn weddol fuan y flwyddyn nesaf, mi fydd yna ddata ychwanegol ar gael i ni i fod yn pori drosto fo. Oce, diolch yn fawr, edrych ymlaen. A tynnu, digonedd o gwestiynau wedi dod i law gan y 300 ohonoch chi sydd yn gwylio'n fyw. Fe fydd recordiad o'r sesiwn hon yn cael ei roi ar ein gwefan YouTube ni fel Llywodraeth. Ac o ran ymateb polisi ac ymateb gweinidogol, mae hynny ar fi'n cael ei gyhoeddi prynawn yma. Os ydych chi moyn cael copi o'r ymateb hwnnw'n awtomatig a llawer iawn o wybodaeth arall am beth mae'r Llywodraeth Cymru ni wneud o ran polisi iaith, mae modd i chi ymrestru ar gyfer ein newydlen newydd. Mae'r ddolen i wneud hynny ar Twitter @Cymraeg. Felly digon hawdd, felly neges yn dod atoch chi os byddwch chi wedi tanysgrifio hwnna. Pnawn yma, ymlaen i'r cwestiynau a phwysleisio mae derbyn cwestiynau ydyn ni ar yr ystadegau a'r cyfrifiad y pnawn yma, nid ar bolisi. Deall bod ychydig o cwestiynau fel ni yn dod mewn a dwi'n deall yn llwyr ond nag ydym yr sesiwn i'w hateb nhw. Cyfle i ateb cwestiwn Llio a Martin ynglyn â chanran neu nifer o bobl sydd wedi cael ei geni yng Nghymru a faint o reini sydd yn siarad Cymraeg. Dyw hwnna ddim mas, na di? Pryd ydyn ni'n debygol o allu ateb hwnna? Na, felly, yr hyn sydd wedi cael ei gyhoeddi heddiw ydy gwybodaeth am allu yn y Gymraeg yn ôl oedran. Felly mi fydd pob set data arall sy'n edrych ar gallu yn y Gymraeg yn ôl nodweddion eraill gan gynnwys gwlad enedigol a cefndir ethnig fel dwi wedi sôn am eisoes, mi fydd y data hwnnw ar gael yn fuan flwyddyn nesaf. Felly dim cynlluniau, dim dyddiadau pendant ar hyn o bryd, ond dydy o ddim ar gael ar hyn o bryd, ond mi fydd o'r gael maes o law. Ac efallai un peth sy'n werth nodi ydy, da ni'n gwybod o'r cyfrifiad dwytha bod pobl sydd wedi geni tu allan i Gymru llawer yn llai tebygol o fod yn gallu siarad Cymraeg na'r rheini sydd wedi geni yng Nghymru. Lle ofyn cwestiwn hollol syml, pam nag yw'r holl ddata yma a'r dadansoddiad yn gallu cael ei cyhoeddi ar yr un pryd?
Wel, fel allwch chi gyd dychmygu, mae yna ystod eang o ddata ar gael i'r cyfrifiad. Mae'n ffynonell gwerthfawr iawn o ddata ar gael i ni. Felly mae Ysgrifennu Ystadegol gladol sy'n gyfrifol am y cyfrifiad yma yng Nghymru ac yn Lloegr yn gwneud siŵr bod nhw'n rhyddhau y data fesul pwnc. Felly eisoes da ni wedi gweld data ar y boblogaeth, cynfilwyr, lluoedd arfog, ethnigrwydd, hunaniaeth genedlaethol, crefydd a iaith ac yma wwan y Gymraeg. Felly be mae'r Ystadegol Ystadegol gladol yn gynllunio ydy mi fydd gweddill y data yn ôl pwnc yn dod allan erbyn cychwyn mis Ionawr, a mi fydd heina yn data just ar pennau hunan yn y pwnc yna. Felly mae'r Gymraeg yn cael ei gyhoeddi ar ei ffynnu hun nesaf. Mi fydd yna gyhoeddiad, dwi'n meddwl, hwyrach yn yr wythnos am y farchnad lafur a thrafnidiaeth. Unwaith fydd y pynciau yna gyd allan erbyn diwedd Ionawr, mi fydd yna wedyn yn gallu cyhoeddi y gweddill y data sydd yn edrych ar un nodwedd yn erbyn y llall, felly enghraifft y Gymraeg yn erbyn Gwlad Geni. Diolch yn diolch yn fawr i ti. A sôn am Gwlad Geni, mae yna dipyn o sylw wedi cael ei roi i'r Gymraeg tu allan i Gymru yn y cyfryngau dros yr wythnos diwethaf. Doedd y ffigurau hynny ddim yn rhan o'r release yma. Be gallech chi llio ymarfer i ddweud am hynny a beth yw'r pethau mae'n rhaid i fod yn garcus amdanyn nhw o ran dehongli fel mae hwnna wedi dod mas? So fel i fi sôn gyna, mi gyhoeddodd yr ONS data wrth diwethaf yn deitha ni faint o bobl yn Lloegr oedd yn ystyried Cymraeg yn brif iaith iddyn nhw yn hytrach na Saesneg, a mi da ni wedi gweld bod hwnna o ddeutu 7,000, a wedi gweld gostyngiad bach ers 2010, ond fel i fi sôn gyna, mae hwnna yn debygol iawn o beidio fod yn dal pawb sydd yn gallu siarad Cymraeg yn Lloegr, dim ond y rai hynny sydd wedi mynd allan ei ffordd i ddeud na, dim Saesneg, dim rhif iaith i Cymraeg. Felly, tu hwnt i hynny, does ganddo ni ddim lot o ddata am allu pobl i siarad Cymraeg tu hwnt i Gymru. Mae'r cwestiwn am allu yn y Gymraeg yn y cyfrifiad, ond wedi cael ei ofyn yng Nghymru, a wedi cael ei ofyn yng Nghymru ers 1891, ond dim data cadarn ni ar hyn o bryd ar allu yn y Gymraeg tu hwnt i Gymru. Grêt, diolch yn fawr. Cwestiwn ynglyn â data neu gartograffi yr ONS a chi, oes map rhyngweithiol ar gael sy'n mynd i ddangos canran siaradwyr Cymraeg fesul ardaloedd bychan? Yr ONS wedi bod yn creu mapiau rhyngweithiol ar gyfer y data ar ei gwefan nhw, ond sy'n mynd ar gyfer y Gymraeg wedi cyhoeddi to. Fydd un yn dod? Bydd. Felly, fel i fi sôn gyda, mi yda ni yn Llywodraeth Cymru wedi cyhoeddi peth o'r data ar gyfer yr ardaloedd bach ar y gwefan map data Cymru ni. A mae'n ddylen ni fan'na, ond os da chi eisiau mynd rwan, edrychwch am map data Cymru yn eich porwr a ffwrdd â chi. Ond mae'r ONS hefyd yn barod wedi cyhoeddi mapiau o'r cyfrifiad. A be mae'r ONS yn gwneud ydy, maen nhw'n diweddaru'r mapiau hyn yn achlysurol. A dwi ar ddall bod y data am siaradwyr Cymraeg yn mynd i gael ei gyhoeddi yn y mapiau yr ONS dydd Iau ochr yn ochr efo'r data sy'n mynd i gael ei gyhoeddi ar y farchnad lafur a theithio'r gwaith. Felly o dydd Iau ymlaen ar yr ONS, ond ewch chi'n gwefan ni rwan, mi yna'n barod. Diolch yn fawr, lle ni roi rhyw tweet mas ynglyn â i bobl gael deall hynny. O hwn yn un sy'n cael ei drafod bob tro, mae cyfrifiad ar Gymraeg yn cael sylw. Pa ganran ymatebodd i'r cyfrifiad gan ddefnyddio fersiwn Gymraeg y ffurflen neu'r wefan? Ydyn ni'n gwybod hynny to? Da ni ddim yn gwybod hynny eto na, felly dwi'n meddwl fel i chi o sôn yn gynharach, mi o hwn yn gyfrifiad ar-lein yn bennaf, felly mi oedd disgwyl i rhan fwyaf o bobl ymateb ar-lein, a mi nath ddim bell o dros 2-3 o bobl wneud hynny, dwi'n meddwl, a mi oedd pobl yn gallu gwneud hynny'n Gymraeg neu Saesneg ar-lein, neu ar bapur yn Gymraeg neu Saesneg. Felly, da ni ddim yn gwybod ar hyn o bryd faint o bobl na ddewis ymateb ar-lein yn Gymraeg neu ar bapur yn Gymraeg, ond gobeithio mi ddaw wybodaeth yna i law flwyddyn nesaf. Ond ella un peth sy'n werth nodi yn sydyn, mae yna gymhlaeth dodau, dwi'n siŵr, yn benodol wrth edrych ar ymatebion ar-lein, achos mae'n bosib bod rhywun wedi penderfynu cychwyn ateb yn Saesneg, wedi trosglwyddo yr holiadur i rywun arall yn y tŷ sydd yn dymuno ateb yn Gymraeg, a maen nhw wedyn wedi newid i'r Gymraeg, a mae rhywun arall wedyn wedi newid i'r Saesneg. Felly fydd angen cymryd gofal wrth ehongli unrhyw ddata da ni'n cael flwyddyn nesaf, fydd yn deithio ni faint o bobl sydd wedi dewis ymateb yn Gymraeg neu lle ar-lein neu ar bapur. Oes yna gyfrifiad yn mynd i fod yn 2031? Da ni ddim yn gwybod ar hyn o bryd, felly mae'n cydweithwyr ni yn Ysgrifennu Ystadegol gladol, yr ONS. Maen nhw wrthi ar hyn o bryd yn gweithio ar rhaglen sydd yn mynd i
i drawsnewid y ffordd mae ystadegau a mae boblogaeth yn cael ei cyfrifo, a fel rhan o'r gwaith hwnnw, mi fydden nhw'n rhoi argymhelliad ger bron Llywodraeth y Deyrnas Unedig ar ddyfodol y cyfrifiad, a mi fydden ni yma'n Llywodraeth Cymru yn parhau i weithio hefo'r ONS i sicrhau bod yn anghenion ni yng Nghymru yn cael ei ystyried yn llawn yn y gwaith hwnnw, ac yn enwedig felly ar gyfer dyfodol ystadegau ar y Gymraeg. Felly ddim o gwybod ar hyn o bryd be fydd dyfodol y cyfrifiad, ond yn sicr mi fydden ni yn gweithio'n agos efo yr ONS am hyn. Diolch yn fawr. Wnaethoch chi sôn yn gynharach ynglyn â mathau gwahanol o ddata sy'n dod mas. Mae yna gwestiwn wedi dod mewn ynglyn â yn holi pryd gallwn ni ddysgu gweld faint o bobl sy'n siarad Cymraeg sy'n ystyried i bod nhw'n perthyn i gymunedau lleiafrifoedd ethnig. Yn fuan, eto, dwi'n meddwl bod yn anelwig iawn, ond yn fuan flwyddyn nesaf, dwi'n gobeithio mi ddaw fwy o ddyddiadau cadarn ar wefan yr ONS maes o law, ond mi fydd yn ôl yr hyn dwi'n ddeall, mi fydd yr holl ddata am y Gymraeg yn ôl nodweddion eraill, felly cefndir ethnig, gwlad enedigol, ac yn y blaen, mi fydd hwnna i gyd ar gael yr unwaith, dwi'n meddwl. Felly be bynnag ydych maes diddordeb chi, mi fyddwch chi'n gallu mynd ag edrych ar hynny. A mi fyddan ni hefyd yn cyhoeddi peth dadansoddiad o'r data hynny maes o law hefyd er mwyn cefnogi'r hyn sy'n cael ei gyhoeddi o ran data. Dwi'n gweld yna, chi sôn lle am at bod yna ostyngiad i bod yn niferoedd o bobl, neu canran o bobl ifanc sy'n siarad Cymraeg tair i 19 mlwydd oed, ond oes yna ostyngiad wedi bod yn nifer o boblogaeth sydd yn ifanc hefyd? Un o'r pethau da ni yn gwybod yn barod o edrych ar ddata cyfrifiad 2021 ydy bod poblogaeth Cymru wedi tyfu yn ystod y ddegawd dwytha, felly wedi cynyddu 1.4%, ond mae hynny wedi amrywio yn ôl oedran, felly mae gennym ni, fel fi sôn gyda, oedd yna lai o enedigaethau yng Nghymru yn ystod y ddegawd dwytha nad gan ni cyn hynny, felly mae gennym ni gyfran llai o bobl ifanc, o blant a phobl ifanc nag oedd gen i 10 mlynedd yn ôl, a beth sydd gennym ni ar y pegwn arall ydy cyfran cynyddol fwy o bobl 65 oed neu'n hŷn, felly mae gennym ni lai o blant a phobl ifanc, a be mae'r cyfrifiad wedi deithio ni heddiw yma hefyd ydy bod cyfran llai o'r bobl yna yn gallu siarad Cymraeg yn 2021 o'i gymharu efo 2011. Mae yna dipyn o gwestiynau yn dod mewn ynglyn ag ymatebion gwahanol ar yr un math o bynciau gan wahanol arolygon. Felly, cwestiwn syml iawn i ddechrau, yw'r arolwg blynyddol o'r boblogaeth yn gofyn cwestiynau gwahanol i'r cyfrifiad? Oherwydd y ffordd mae'r arolwg blynyddol yn cael ei weinyddu, felly mae'r arolwg blynyddol yn bennaf wedi bod yn arolwg wynaf o wynaf, ond wrth gwrs yn sgil pandemig Covid-19, mae hwnna wedi gorfod newid i fod yn arolwg dros y ffôn, felly dyna sut mae hwnna'n cael ei weinyddu. Mae'r cyfrifiad yn arolwg papur neu'n arolwg ar-lein, felly mae unigolyn yn atab dros nhw hunan bryd hynny. Felly mae'r ffordd mae'r cwestiwn yn cael ei ofyn mymryn o wahanol. Felly yn y cyfrifiad mae yna un cwestiwn yn gofyn pa'r un o'r rhain da chi'n gallu gwneud. Mae'n gofyn deall Cymraeg llafar, siarad Cymraeg, darllen Cymraeg, ysgrifennu'n Gymraeg, neu ddim un o'r uchod. Lle yn yr arolwg blynyddol o boblogaeth er enghraifft, maen nhw'n gofyn 4 cwestiwn ar y rhan sydd efo ateb ia neu na. Felly maen nhw'n gofyn, wel, ydych chi'n gallu siarad Cymraeg? Ydw na, ydw. Ydych chi'n gallu deall Cymraeg? Ydw na, ydw. Felly mae'r ffordd, mae'r cwestiwn yn cael ei ofyn mymryn o wahanol, ond yn y bôn, yr un ydy'r cwestiwn. Ond fel fi sôn, mae yna wahaniaethau eraill a all fod yn esbonio rhan o'r gwahaniaethau hynny. Er enghraifft, da ni'n gwybod bod y cyfrifiad yn arolwg statudol, mae'n rhaid i ni gyd wneud o, mi wnaethon ni gyd wneud o, lle na dwi'n siŵr, a wedyn mae gennych chi rhywbeth fel arolwg blynyddol o'r boblogaeth, sydd yn arolwg sydd ddim yn statudol, mae bosib yr rhywun yn gofyn i chi, naill ai dros y ffôn neu ar-lein beth bynnag, ydych chi'n gallu siarad Cymraeg, a mae'n bosib fydd unigolyn sydd ella yn llai hyderus neu sydd yn gallu siarad llai o Gymraeg, ella yn teimlo yn fwy hyderus i ddeud, mae'n sefyllfa yna, o ie, dwi'n gallu siarad mymryn o Gymraeg, felly dwi'n am ddeud ia ar gyfer hwnnw. Felly mae yna dipyn o wahaniaethau rhwng y ddau ffynonell, ond da ni yn sicr eisiau edrych ar hynny mewn mwy fanylder, yn enwedig gan bod nhw'n i weld yn symud i gyfeiriadau gwahanol yn ystod y ddegawd diwethaf. Deallen ni, mae'n gwestiwn ti dod i law ynglyn â dysgwyr y Gymraeg a os ystadegau ar gyfer hynny o'r cyfrifiad, wel, does dim yn y cyfrifiad. Nag oes e, pam ddim a beth mae angen i wneud er mwyn cael mwy o ddata mas o'r cyfrifiad? Wel, mae'r cyfrifiad, ia, mae'r cwestiwn sy'n cael ei ofyn yn y cyfrifiad ydy fel dwi'n sôn gyna am ddeall
siarad, darllen a sgwennu'n Gymraeg. Da ni ddim yn gwahaniaethu, neu Digidol ddim yn gwahaniaethu os ydy rhywun wedi dysgu'r Gymraeg yn yr ysgol neu wedi caffael y iaith yn yr aelwyd beth bynnag. Da ni jyst yn gofyn, ydych chi'n gallu siarad Cymraeg neu peidio, waith waith pa ffordd ydych chi wedi dysgu'r Gymraeg. Felly, dwi'n meddwl mae'r un o'r brif fanteision y cyfrifiad, achos mi ydyn ni wastad yn deud mae'r cyfrifiad ydy yr brif ffynhonnell am y Gymraeg yma yng Nghymru. A un o'r fanteision sydd gan y cyfrifiad ydy, mae'r un cwestiwn i bob pwrpas wedi cael ei ofyn ers 1891, felly mae gennym ni set hir o ddata i edrych arno fo, a sut mae hynny wedi amrywio dros amser ac yn ôl oedran ac yn gwahanol lefydd o Gymru. Ond mae hefyd yn galluogi ni, fel ni'n sôn gyna, i edrych ar y Gymraeg mewn ystod eang o bynciau eraill fel ethnigrwydd, wrth edrych ar pethau fel ailgartrefi ac ati, pynciau sydd yn denu dipyn o sylw ar hyn o bryd. Felly yn sicr dwi'n meddwl bod mae deg bod y cyfrifiad yn ffynhonnell gyfoethog iawn o ddata i ni. Felly mi fyddwn ni'n gweithio hefo yn ymchwilwyr ac eraill, dwi'n siŵr tu hwnt i Llywodraeth Cymru dros y misoedd a'r blynyddoedd nesaf i wneud fwyaf o'r data sydd gennym ni. Diolch. Cwestiwn arall nawr ynglyn â gwahanol fath o arolygon. Beth yw'r gwahaniaeth rhwng canon y plant 5 i 15 mlwydd oed a gofnodwyd yn y cyfrifiad fel siaradwyr Cymraeg ac ystadegau ysgolion ynglyn â faint o blant sy'n derbyn addysg Gymraeg? Cwestiwn ynglyn â gwahaniaeth rhwng cyfrifiad ysgol a cyfrifiad y boblogaeth. Wel, mi ydyn ni'n casglu, nes i sôn gynnach chydig bach am ddata ysgolion, felly mae gennym ni gyfrifiad ysgolion, felly ddim y cyfrifiad y boblogaeth fel sydd gennym ni unwaith bob 10 mlynedd, mae gennym ni gyfrifiad ar gyfer ysgolion sy'n digwydd fel arfer bob mis Ionawr, a mae hwnna'n casglu ystod reit eang o wybodaeth am y Gymraeg yn yr ysgol, gan gynnwys a di plentyn yn gallu siarad Cymraeg, ydyn nhw'n siarad Cymraeg gartra, ac ydyn nhw'n dysgu Cymraeg fel iaith gyntaf neu ail iaith yn yr hen drefn, ond wrth gwrs mae hynny yn newid wrth i'r cwricwlwm newid. Be ydyn ni yn gwybod ydy bod ar hyn o bryd dros 1 ym mhob 5 neu dros 21% o blant 5 i 15 oed sydd mewn ysgolion cynradd, ysgolion canol ac uwchradd yn astudio'r Gymraeg fel iaith gyntaf. Felly mae hwnnw dipyn yn uwch nag oedd o 10 mlynedd yn ôl, sydd o ddeutu, os dwi'n cofio nawr, 11,000 yn fwy tro hwn nag oedd o 10 mlynedd yn ôl. Diolch. Rhyw 4-5 munud yn ôl gyda ni ar cwestiynau yn fflio mewn. Cwestiwn ynglyn â chyfrifiad yr Wyddeleg mewn gwirionedd, a pam dyw ein cyfrifiad ni ddim yn gofyn am aml defnydd fel mae'r cyfrifiad yn ei wneud yn Iwerddon? Wrth gwrs, yr ONS, y Swyddfa Ystadegau Gladol sy'n gyfrifol am gynnal y cyfrifiad yma yng Nghymru a Lloegr. Felly, yr unig cwestiwn gafodd ei ofyn yn nghyfrifiad 2021, oedd yr un cwestiwn sydd wedi cael ei ofyn yn y cyfrifiadau blaenorol, felly gofyn am allu yn y Gymraeg. Mae gennym ni ffynonellau eraill o ddata sydd yn y gwybodaeth i ni am ddefnydd iaith, o'n i'n sôn gynnal mae'r arolwg defnydd iaith, felly mae hwnnw'n gallu deitha ni pa mor aml mae pobl yn gallu siarad Cymraeg, pa mor higl mae pobl yn ystyried eu hunain, efo pwy maen nhw'n defnyddio'r iaith. Felly mae'r arolwg, ddudodd yr arolwg defnydd iaith diwetha wrthyn ni, yr un ddigwyddodd yn 2019-20, bod dros hanner siaradwyr Cymraeg yn ystyried eu hunain fel pobl sy'n siarad Cymraeg bob dydd. Mae hwn bach yn fwy technegol nawr y cwestiwn nes ysdafi. Beth yw oedran cyfartalog siaradwyr Cymraeg yng Nghymru ac yw oedran a di cynyddu neu wedi ostwng? Cymru bod yr oedran wedi newid os ydy'r cwymp sylweddol yn yr oedran 3 i 15 mlwydd oed? Cwestiwn da, da ni ddim yn gwybod atab i hynny ar hyn o bryd, achos di'r wybodaeth ddim wrth law. Un peth mi ydyn ni yn gwybod yn gyffredinol ydy bod oedran canolrifol neu'r oedran ar gyfer taledd yng Nghymru wedi codi ychydig bach ers 2011, a mae dros 40, dwi'n meddwl, felly mae hanner o boblogaeth Cymru yn 40 neu'n hun, a wrth gwrs hanner yn llai na hynny, a mi ydyn ni o'i gymharu hefo gweddill, hefo Lloegr yn sicr, mae Cymru yn wlad hŷn ar gyfer talaf na Lloegr, felly rhywbeth i ni edrych allan amdano fo flwyddyn nesaf o ran oedran cyfartalog siaradwyr Cymraeg. Iawn, a wedyn mae'r cyfrifiad i fod yn sampl 100% yn dydi, achos bod e'n statudol, ond faint o bobl sydd, beth yw sampl yr olwg blynyddol o boblogaeth? Cwestiwn da, lle bod Lli yn gwybod hwn yn well na fi, mae'n filoedd, dwi'n meddwl, Lli, dwi'n eisiau dod fewn. Yndi, mae o yn sylweddol llai, dwi jyst yn cael y rhif mwyaf cywir i chi fynd. Faint mor aml i ni wneud, faint mor aml i ni wneud yr olwg blynyddol, mae hwnna'n ateb i hunain yn dydi? Mae'n digwydd
bob chwarter, actually. So mae'r enw bach yn gamarweiniol. So mae'n cael ei ofyn bob chwarter a wedyn yn rhoi blwyddyn o ddata at ei gilydd mwyn, achos mae'n sampl gymaint llai. Mae rhaid i chi roi 4 chwarter efo'i gilydd mwyn cael blwyddyn o ddata mwyn gallu ddadansoddi. Dwi ddim yn gallu ffeindio rhif ar gyfer y sampl Dim ar problem. ôl blynyddol ar y funud. Mi all pobl, mae'r wybodaeth ar yng gwefan ni ochr yn ochr ar data dyn ni'n gyhoeddi ar gyfer yr arolwg blynyddol y boblogaeth, ond mae'r sampl yn go fawr, a dwi'n meddwl bod yn un o arolygon cartraf mwyaf y Deyrnas Unedig, dwi'n meddwl. Mae o gwmpas 18,000 o gwmpas yma yna. Diolch yn fawr iawn. Dod tuag at ddiwedd y sesiwn, a wedyn eisiau holi ynglyn â'r taflwybr trajectory ystadegol. Nathon ni ddweud 5 mlynedd yn ôl bod ni'n mynd i ail ymweld ag pryd ni'n mynd i ail ymweld ag os eisiau disgwyl i weddill y canlyniadau ddod mas er mwyn i hynny ddigwydd? Oes, felly mi gafodd yr taflwybr neu trajectory i greu, hwnnw'n yn seiliedig yn bennaf ar data cyfrifiad, ond mae angen data trosglwyddo arna ni cyn bod ni gallu diweddaru hwnnw, felly mi allan ni gychwyn rhaid y darllen at ei gilydd o ran lleda ni, gan feddwl am darged y llywodraeth, ond mae rhaid disgwyl tan bod data am sut mae'r iaith wedi cael ei throsglwyddo ar yr eilwyd arna ni cyn bod ni gallu diweddaru y cwbl yn llawn, a mae hefyd mi allan ni diweddaru y data hefo'r data boblogaeth ddiweddaru hefyd, achos da ni'n gwybod bod bod ni wedi gweld cynnydd yn boblogaeth Cymru dros y ddegawd dwytha, mi ydyn ni'n gwybod bod twf yn y boblogaeth yng Nghymru wedi arafu rhywfymryn i gymaru efo be oedden ni'n meddwl yn digwydd. Felly mi fydd yna lai ar hyn o bryd, mae'n edrych yn debyg, mi fydd yna lai o bobl yn byw yng Nghymru yn 2050 nag oedden ni'n meddwl. Wel, hwnna'n rhywbeth ar gyfer y bwletin nesaf chi'n mynd i fod yn ei wneud. A wedyn, ieithoedd eraill Prydain Fawr, ieithoedd eraill Llynhenid Prydain Fawr, Gwyddeleg, Gaeleg yr Alban, Manaweg. Pryd ydyn ni'n mynd i glywed am reina? Wel, bydd werth nodi bod, felly, yr Ysgrifennu Ystadegol gladol sy'n gyfrifol am y cyfrifiad yma yng Nghymru ac yn Lloegr, wedyn mae sefydliad arall yn gyfrifol am y cyfrifiad yn yr Alban ac un arall yn gyfrifol am y cyfrifiad yng Ngogledd Iwerddon. Yr Alban, mi wnaethon nhw symud i cyfrifiad nhw nôl flwyddyn, felly mae cyfrifiad nhw wedi digwydd mis Mawrth eleni, felly mae'n rhyddian iddyn nhw ar hyn o bryd i ryddhau a coeddi unrhyw ddata am eu cyfrifiad nhw gan gynnwys data am ieithoedd yn fan yna. Mae Gogledd Iwerddon wedi rhyddhau data am Gogledd Iwerddon o ran iaith, a mae'n bosib yn rhai yn chi wedi gweld rhai o'r cafoddiadau oedd yn ymwneud yn benodol a chrefydd yng Ngogledd Iwerddon chydig bach yn ôl. Felly, mae data ar gael ar gyfer Gogledd Iwerddon, dim cweit ar gyfer yr Alban, a mi nath Iwerddon hefyd symud i cyfrifiad nhw'n nôl blwyddyn hefyd, felly mi fe rhaid disgwyl chydig bach mwy am data Gweriniaeth Iwerddon hefyd. Ac ydy data Gweriniaeth Iwerddon cael ei briodi gyda data ystadegau Prydain Fawr neu Deyrnas Unedig? Dim mod i'n gwybod, ond dwi'n cymryd bod y ffordd ella mae'r data yn cael ei gasglu ac yn y blaen, ella mymryn yn wahanol rhwng y gwahanol wledydd, felly dwi ddim yn ymwybodol o unrhyw ffordd mae'r ystadegau mae'n cael ei dwyn ynghyd efo'i gilydd, ond mae'n bosib bod yna. Oce, diolch. Da ni'n dod i ddiwedd y seminar, a felly jyst eisiau gofyn un cwestiwn ymarferol. Fedri di ddweud wrth y gynulleidfa, Martin, neu fedri di ddweud lle o ble mae'r PowerPoint mae'n mynd i fynd, a beth mae pobl yn goffod wneud mwyn wneud i dadansoddiadau nhw i hunain? Wrth gwrs, hapus i wneud. Felly mi fydd y cyflwyniad hwn ar gael ar yng gwefan ni, felly gwefan y Llywodraeth, llaw.cymru, ac felly mi fydd hwn ar gael ochr yn ochr hefo'n bwletin ystadegol ni. Mi da ni hefyd wedi cyhoeddi setiau data ar ffurf Excel. Mi da ni wedi cyhoeddi data mewn ffordd agored ar gwefan Stat Cymru. Da ni hefyd wedi cyhoeddi chydig o tweets ar yn cyfrif cymdeithasol ni ar Twitter. Felly fydd modd i chi edrych ar rhain ar yn gwefan ni, a mi fydd yna ddolenni o fanna yn syth i wefan yr ONS os ydych chi eisiau edrych ar y data ei hun mewn fwy o fanylder, ac wrth gwrs yn annog pawb i wneud hynny, felly mi fydd modd i chi wneud hynny ar wefan yr ONS. A dyn ni hefyd, fel ydych chi'n gweld fan hyn, hapus i dderbyn unrhyw ohebiaeth neu ymholiadau dros e-bost, a dyma yn blwch post e-bost ni ar gyfer unrhyw gyfathrebu pellach.
Diolch yn fawr iawn i ti. Dyna ni ar ddiwedd y seminar felly. Dyma'r tro cyntaf ni'n gwneud hwn. Mae yna ffurflen adborth i chi i llenwi. Byddwn ni'n ddiolchgar iawn am unrhyw adborth ynglyn â fformat a chynnwys ystadegol a beth arall fydde'n ddefnyddiol ynglyn â chanlyniadau sy'n dod mas. A falle rhaglenni ymchwil i ni'n i'w wneud neu adroddiad ymchwil i ni'n i'w wneud. Fel y dwedes i, mae modd i chi gofrestru neu dan ysgrifio gyfer newydlen a mae'r ddolen i wneud hynny yn ein ffrwd Twitter. Ond tan hynny, diolch yn fawr iawn i chi, i'r 300 ohonoch chi sydd wedi gwylio'n fyw. Fe fydd y recordiad yn fyw ar ein gwefan YouTube yn fuan. Ond yn fwy na hynny, diolch i Llio a diolch i Martin am gyfrannu pnawn yma. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Diolch.